Lewinanggung, Lewinanggung. Yuk, langsung jalan. Mulai hari ini, lu bukan cuma gak boleh kurang setoran. Tapi lu juga harus nyicil hutang. Air putih mah gratis, Kang. Gak boleh. Boleh, Kang. Boleh. Waduh, siapa sih? Lu Toyib kan? Gue Rembo. Ponakannya bos. Masya Allah, Allahu Akbar. Cuci tangan kamu. Iya. Duduk. Iya. Duduk. Lu tiap hari kurang setoran. Maaf, Rem. Kalau maaf. Sampai. Makasih ya, Mas. Makasih, Bu. Hati-hati. Makasih. Ya, makasih, Mbak. Hati-hati. Udah sampai, Mbak. Di Pool Depok. Udah tahu, Bang? Ya, kalau udah tahu, kenapa nggak turun, Mbak? Emang Mbak mau kemana? Aku juga nggak tahu mau kemana. Ya, ada orangnya. Abang, abang mirip deh sama mantan aku. Nih, Bang. Iya, Mbak. Besok aku naik lagi ya. Ah, keduluan lagi. Rudi, saya nggak jadi naik ya. Oh, iya. Lewinanggung, Lewinanggung. Yuk, langsung jalan. Mulai hari ini, lu bukan cuma gak boleh kurang setoran. Tapi lu juga harus nyicil hutang setoran lu. Iya, Rem. Rem apaan? Rem bolong. Lu ngeledek gua. Nama gua Rembo. Rembo. Iya. Oh, Rembo itu teh singkatannya rem bolong. Lu juga ngeledek gua. Enggak, saya nggak ngeledek, saya nggak ngeledek, Kang. Bang, saya narik dulu ya. Eh, utang lu bayar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Air putih gua mana? Ada, Kang? Lu ngeledekin gagapnya gua. Enggak, Kang. Saya begini teh karena takut, Kang. Sumpah. Cukup. Mau mie rebus, Kang? Boleh. Telurnya 2. Iya Kang. Beneran? Iya bener, Sob. Oh. Iya, Mi, sambil nungguin penumpang ya. Iya. Sambil ngerjain Rustam juga. Iya, sambil ngerjain Rustam juga. Oh gitu. Kalau ngelucu suka garing, kriuk. Walah, syukurlah kalau gitu. Umi udah panik. Iya, Wulan juga panik. Saking paniknya, Wulan lupa makan. Ya udah kalau Wulan mau makan, makannya di dalam aja. Yuk. Iya. Ayo Bi, makan Bi. Abi langsung narik aja deh, Mi. Sob, abang juga narik ya. Ya udah ya. Jangan berantem. Kagak. Iya. Kalau gitu hati-hati deh. Assalamualaikum. Iya, Assalamualaikum. Iya, Mi. Oh. Iya, Mi, sambil nungguin penumpang ya. Iya. Sambil ngerjain Rustam juga. Iya, sambil ngerjain Rustam juga. Oh gitu. Kalau ngelucu suka garing, kriuk. Walah, syukurlah kalau gitu. Umi udah panik. Iya, Wulan juga panik. Saking paniknya, Wulan lupa makan. Ya udah kalau Wulan mau makan, makannya di dalam aja. Yuk. Iya. Ayo Bi, makan Bi. Abi langsung narik aja deh, Mi. Sob, abang juga narik ya. Ya udah ya. Jangan berantem. Kagak. Iya. Kalau gitu hati-hati deh. Assalamualaikum. Iya, Assalamualaikum. Iya, Mi. Salam. Oh, iya, Sob. Belum salim. Iya. Assalamualaikum. Salam. Kita ngapain cubit-cubitan? Biar kelihatan kayak beneran. Sekalian nyamak-nyamakan. Itu ketahuan, rambut gua berantakan, Honda. Wah, kalau saja dia itu bukan keponakan juragan, Bos. Sudah aku serikat dia. Tak perlu aku panggil tulangku yang jenderal itu. Tangkap! Tangkap! Apa, Lek? Niku keponakane juragan Bos. Kenapa? Kau takut sama dia? Sudah berapa kali aku bilang, dia itu baru ponakan juragan, Bos. Sedangkan aku ini Togop, ponakan jenderal. Berapa kali aku harus bilang supaya kalian semua ini mengerti? Ah, naik darah aku. Yo. Nanti kalau dia nanya, aku tuh narik sehari cuma dapat 1 rit. Bilang aja jalanannya macet, terus jauh. Yo, please. Lah, kau suruhnya aku berbohong. Apa kata mamaku nanti di Medan? Tidaklah. Boyok tolong dong, Gop. Sekali aja. Yo, Gop. Ntar gue beli kopi deh. Yo. Bolehlah itu. Deal. Deal? Deal. Ya udah, kalau gitu gue narik dulu ya. Mantap kali. Abang jahat. HP-nya nggak ditebus. Uang abang nggak cukup, Neng. Ngapain sih mentingin sepatu? Kalau sepatu abang nggak ditebus juga, uangnya kurang buat nebus HP nenek. Ih, kalau gitu ngapain gadein cincin kawin Eneng kalau handphonenya nggak ditebus? Eneng nggak bisa nelpon abang. Maafin abang ya, Neng. Abang jahat. Yang ini kayaknya rada polos, gampang. Ditakutin.